li cas koj ho hnov qab tus uas muab txoj sia rau koj? Hnub no koj puas yog ib tug neeg uas tsis tau hlub tau koj niam koj txiv? Cov uas twb txawj txawj hlub niam hlub txiv lawm los kuv nrog koj niam koj txiv thiab nrog koj zoo siab. Ho cov uas tseem tsis tau txawj hlub niam hlub txiv ces los mloog zaj lus ntawm no. Kuv ntseeg tau hais tias thaum koj mloog tag lawm koj yuav hloov tau koj tus kheej thiab koj yuav hlub tau koj niam koj txiv tshaj qub tuaj. Koj puas nco qab thaum uas koj tseem nyob hauv koj niam lub plab, koj niam niaj hnub mus khwv mus ua noj ua haus, mus khwv tsis muaj hnub so, vim ntshai tsam yug tau koj los es tsis muaj rau koj noj, tsis muaj rau koj hnav. Koj nyob rau hauv koj niam lub plab 9 hlis 10 hnub. Lub sij hawm ntawd koj puas paub hais tias koj niam txom nyem npaum cas, khwv npaum cas? Yog li thaum uas yug koj poob los nyob rau hauv koj niam thiab koj txiv lub neej, koj niam koj txiv nim zoo siab tshaj plaws, hlub koj tshaj plaws. Koj puas nco qab thaum koj tsis tau mis noj es koj niam quaj tsheej tag hmo, los koj niam koj txiv nim sawv tsheej tag hmo nrog koj nyob los muab mis rau koj noj? Txawm hais tias koj niam koj txiv yuav tsaug zog npaum cas, nkees npaum cas los nkawd ob leeg yeej tiv kom dhau, vim yog muaj koj. Thiab thaum uas koj tso quav tso zis los koj niam koj txiv nim tsis qias koj, tsis pub koj ntub quav ntub zis. Nkawd nim plhws ntshis koj, saib xyuas koj zoo npaum nkaus li lub qe uas tsis pub poob rau hauv av, tsam raug koj mob, tsam ua li cas rau koj. Es nkawd nim hlub koj npaum nkaus li nkawd txoj sia, npaum nkaus li nkawd tus kheej. Muaj qee zaug nkawd twb tsis nco qab tu nkawd tus kheej, tu nkawd lub cev, es yeem los tu koj ua ntej txawm nkawd yuav tsw quav tsw zis los, los nkawd twb tsis nco txaj muag, twb tsis nco xav txog, twb tsis nco ntshai tsam lwm tus yuav hais tsis zoo rau nkawd, hais lus thuam nkawd. Nkawd nim ua kab ua noog cawm koj, khwv iab khwv daw los cawm koj, khwv tsis muaj hnub so, vim yog nkawd ntshai tsam koj tsis tau noj tsis tau hnav zoo li lwm tus me nyuam. Thaum koj muaj mob muaj nkeeg los nkawd nim maj maj mus nrhiav neeb mus nrhiav yaig los kho koj, mus nrhiav tshuaj los rau koj noj, coj koj mus kho nram mab nram suav kom koj zoo, es koj niam koj txiv thiaj li zoo siab thiaj li kaj siab. Thiab qhov uas koj niam koj txiv zoo siab tshaj plaws nws yog pom koj nyob kaj siab txhua hnub tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, thiab pom koj ib hnub loj mus lawm zuj zus zuj zus. Qhov ntawd yog ib qho zoo siab tshaj plaws ntawm koj niam thiab koj txiv nkawd. Thaum koj loj hlob pib ntshaw yam ub yam no, koj ntshaw dab tsi los koj niam koj txiv nim mus khwv txhawm sia rau koj. Koj ntshaw ib ce khaub ncaws zoo, koj ntshaw ib qho qab zoo noj, txawm koj niam koj txiv tsis muaj nyiaj los nkawd nim mus ua dag ua zog kom tau nyiaj los yuav rau koj. Koj ntshaw ib lub maiv zoo ib lub tsheb zoo los nkawd nim yuav rau koj, mus qev txais nyiaj los yuav rau koj. Es nkawd nim ua txhua yam rau koj, nkawd nim tsis ntshai txoj kev txom nyem txoj kev khwv, tsis nco txaj muag. Yog li hnub no koj loj tiav nkoj tiav nraug, muaj hnub nyoog loj tiav niam tiav txiv, koj yuav poj niam yuav txiv los nkawd nim muaj nyuj muaj twm, mus qev mus txais los nta koj lub rooj tshoob rooj kos, los tsa koj lub cuab lub yig kom zoo xws teb xws chaw. Es hnub no koj muaj txij muaj nkawm muaj cuab muaj yig lawm ces koj ho muab koj niam koj txiv saib tsis muaj nuj nqis, tsis hlub koj niam koj txiv. Koj tseem muab koj tus txij tus nkawm saib loj dua koj niam koj txiv lawm, muab lwm tus sab nraud, muab koj cov phooj cov ywg saib loj dua koj niam koj txiv lawm thiab. Koj ho tsis nco qab txog tus uas muab txoj sia, muab cev nqaij daim tawv rau koj ntawd, muab lub neej rau koj ntawd, es yog li txhais tau li cas thiab koj xav li cas koj thiaj li ua tau li ko rau tus neeg uas muab txoj sia, cev nqaij daim tawv rau koj ntawd, thiab koj ho rov qab los ua phem rau nkawd, tsis hlub nkawd, tseem cem nkawd, tseem ua rau nkawd poob lub kua muag, tseem rau nkawd txom nyem, tseem cem nkawd hais tias nkawd mas nim tsw quav tsw zis, tsw ntxhiab tsw phem, laus, tsis zoo li luag niam luag txiv. Yog tias tsis muaj tus khib khib nyiab tsw ntxhiab tsw phem, laus, es koj puas muaj hnub no? Thiab koj niam koj txiv ntshaw dab tsi los koj nim tsis kam yuav rau nkawd. Muaj ib qho qab los nej ob niam txiv los yog koj nim noj zais ntshis haus zais ntshis, ntshai tsam koj niam koj txiv ho pom ho paub. Nkawd thov nyiaj ntawm koj los koj tseem cem nkawd. Nkawd ntshaw ib ce khaub ncaws zoo hnav, ntshaw ib qho qab zoo noj, ntshaw ib lub maiv zoo los koj tseem tsis kam yuav rau nkawd. Tseem cem nkawd hais tias cas laus lawm es yuav ntshaw ub ntshaw no ua luaj. Nkawd tsw quav tsw zis, nkawd hnav khaub hlab los koj nim ntshai tsam koj tej phooj tej ywg paub, thiab koj nim txaj muag rau koj tej phooj tej ywg. Nkawd kom koj thauj nkawd mus nram mab nram suav los koj nim tsis kam thauj, vim koj ntshai tsam koj thauj nkawd mus ces yuav ua rau koj txaj muag rau koj tej phooj tej ywg, hais tias cas koj nim muaj ib tug niam tus txiv zoo li nkawd. Nkawd muaj mob muaj nkeeg los koj tsis xav tu, tsis xav saib, koj tseem rau nkawd tiv nrog txoj kev mob, nyob nrog txoj kev txom nyem. Yog koj yog ib tug tub los yog ib tug ntxhais, los yog ib nkawm tub nyab ib nkawm ntxhais vauv es koj coj li ko, nws puas yog lawm? Thiab puas tsim nyog koj ua nkawd ib leeg tub los yog ib leeg ntxhais? Puas tsim nyog qhov uas nkawd khwv iab khwv daw, ua kab ua noog los cawm koj? Puas tsim nyog qhov uas nkawd tu koj loj hlob, yuav txij yuav nkawm, yuav poj yuav sev, tsa koj lub cuab lub yig rau koj? Yog tias hnub no koj tseem muaj tus cwj pwm, muaj txoj kev xav thiab coj zoo li kuv hais no, ces koj yuav tsum tau pauv koj tus kheej, hloov koj txoj kev xav, pauv koj tus cwj pwm, xyaum mus ua ib tug neeg zoo, mus hlub koj niam koj txiv, mus ua rau nkawd noj, mus khwv nyiaj rau nkawd siv. Nkawd ntshaw dab tsi, nqhis dab tsi, los yeej meem mus yuav rau nkawd hnav, mus yuav rau nkawd noj mog. Nkawd muaj mob muaj nkeeg los mus saib xyuas nkawd, mus tu nkawd, maj maj mus nrhiav neeb nrhiav yaig los kho nkawd os mog. Thiab txawm yav tas los koj ho ua tau tej yam siab nkawd, ua rau nkawd poob lub kua muag, ua rau nkawd tu siab los hnub no mus thov txim nkawd, kom nkawd zam txim rau koj os mog. Mus hlub hlub koj niam koj txiv, es thiaj tsim nyog qhov uas nkawd tu koj los loj hlob. Yog koj yog ib tug tub los yog ib tug ntxhais, yog ib nkawm tub nyab los yog ib nkawm ntxhais vauv, koj xav yuav koob yuav hmoov ntawm nkawd, ces koj yuav tsum mus ua zoo rau nkawd, mus hais lo lus zoo rau nkawd. Txawm yav tag los koj tau ua qee yam siab nkawd lawm los hnub no mus thov kom nkawd zam txim rau koj, mus laub dej ntxuav nkawd tes, ntxuav nkawd taw, thiab mus plhws nkawd taub hau, mus thov koob thov hmoov, thov lo lus zoo ntawm nkawd los ua neej os mog, los mus khwv nyiaj khwv kub, los npaj npoo koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd yuav hlub ces hlub thaum uas nkawd tseem nrog koj nyob, tseem noj tau, haus tau, hnav tau. Txhob cia thaum uas nkawd ib pas nqus tsis tuaj, noj tsis tau, haus tsis tau, thiab tsis nrog koj nyob lawm, es koj mam quaj hlub quaj nco, koj mam muab me qaib me npua, me nyuj me twm, ntau npaum cas los tua rau nkawd los nkawd yuav tsis pom, nkawd yuav sawv tsis tau los nrog koj noj, sawv tsis tau rov qab los nrog koj nyob lawm os mog. Thaum ntawd koj yuav quaj quaj tuag kiag los nkawd yuav tsis pom, tsis sawv rov qab los lawm os mog. Kuv tsis yog koj niam, kuv tsis yog koj txiv, kuv yeej tsis muaj txoj cai los qhuab qhia koj, los hais koj, los hloov koj. Tiam sis kuv xav qhia rau koj paub, qhia rau koj nco hais tias leej twg yog tus muab txoj sia, muab cev nqaij daim tawv rau koj xwb. Txawm koj saib tag, koj tsis kawm, koj tsis mloog, koj tsis hloov los tsis ua cas, vim kuv tsis yog koj niam koj txiv. Yog li ntawd txhua txhua yam nws nyob ntawm koj tus kheej, nyob ntawm koj txoj kev xav. Es ntawm no yog txoj kev xav, txoj kev paub, txoj kev hlub ntawm kuv tus kheej, vim kuv yeej yog ib tug neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Yog li ntawd hnub no kuv mam li pom tau hais tias txoj kev hlub ntawm niam thiab txiv loj tshaj plaws, loj npaum nkaus lub ntuj thiab daim av. Thiab kuv niam kuv txiv yog ib puas tsav yam nyob rau hauv kuv lub neej tiam no, yog tus muab txoj sia cev nqaij daim tawv rau kuv. Kuv yuav nco ntsoov kuv niam thiab kuv txiv lub txiaj lub ntsig mus tag puag tiam neej no uas yuav tsis muaj hnub hnov qab. Thov kom neb mus zoo os mog kuv niam thiab kuv txiv, thov kom lwm tiam peb rov qab tau los ua niam txiv tub dua os mog. Yog koj saib tag koj pom tau hais tias muaj txiaj ntsim qab hau rau koj thiab, pab share mus rau koj cov kwv tij, koj cov viv cov ncaus, koj cov phooj cov ywg kom lawv tau nrog koj pom thiab tau nrog koj hnov, lawv thiaj li yuav mus hloov tau lawv tus kheej, mus hlub tau lawv niam lawv txiv mus lawm yav tom ntej. Es ntawm no kuv yog Hlau, thov kom ib tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub ntsej muag luag ntxhi thiab muaj lub dag lub zog rau lub xyoo tshiab no, thiab ua ib lub kom rooj kom hlau los roos peb cov me tub me nyuam mus kom tag sim neej no. Thiab thov foom ib lo lus zoo rau ib tsoom tub ntxhais hluas, ib tsoom tub nyab, ib tsoom ntxhais vauv nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv kom tau nyiaj ntau ntau rau xyoo 2022 no. Ua tsaug ntau.